Lamsogo Bayapsong Term 2 TBSC Higher Secondary Exam Petani 2022 ni Obongkha Rogni Subject Syllabus Final Boot ni bagai Naideo Jagabo Class 12 Kokborok Term 2 Boot Final 2021-2022 Mark 14 jaga Table 2A Blueprint of Distribution of Mark Revise Naideo Jagabo Rokni abo Term 2 ni bagai Exam Pattern Ojaga Naidinrok obono jara Syllabus nai kongkagenrok Note khainaragdi Ojaga Naidinokni tam fainai Ojaga jotono mark rijak tongo naito jaga tam tongnoni koklop tongo tei kokbom tongo tei kokborokni laibuma tei kokma nongni o jaga topic rijakha hekai o jaga naiti tolao busuk ni fainai o jaga phunukjakha koklop 16 ni fainai erpore kokbom 16 fainai erpore kokborokni laibuma 4 ni hainai erpore kokma eba grammar obo 4 ni hainai total jaga 40 mark ni fainai number Term 2 ni bagai jara syllabus maya kendrok mano note khainarokdi o jaga naidinrokni number ni maribo phunukjak tongo obo hai fainai kok bwtang tangsabai swimung number ni maribo phunukjak tongo o jaga naiti obo nongni Term 2 ni exam pattern 2022 ni nokni syllabus jara manjako nog note khainarokdi aswkno jotono no hambai.